Kailan tawsin? Hi ma'am. Kamay tawrige ma'am. Thamoise kaimandan toimandan ai video sema ngamdre. Music health ki problem yam sound lere. Matam khara de le rest no da yaro. Somda channel sawda ai video sema ngamdre. Nongsa ya igen tholakpani nongsa hi tholakpa adum sa ene ningtham tha sida so nungsirubagi haijavani pamjarubagi sonjavani nungsirubagi haijavani pamjarubagi sonjavani nafamda changjarakpa atithibu nungsi haita tamthina miraivadi kanmali nungsi nangi thamoido nungsirubagi haijavani pamjarubagi sonjavani nafamda changjarakpa atithibu nungsi haita tamthina miraivadi kanmali nungsi nangi thamoido isel nairaba turengi iselbu karigi sentharakli hangbayavaro isel nairaba turengi iselbu karigi sentharakli hangbayavaro lairang satpagi khoimusu pairakpani lairang satpagi khoimusu pairakpani nungsibasibu taivangi lonchat natavara nungsirubagi haijavani waida nungsajide isi angangwasi nangna mirairaba aigi thamoise angauba oihalliba nangtagi wakhalse nangna mirairaba aigi thamoise angauba oihalliba nangtagi wakhalse amuktadi khangbiyu aigi nungsibase amuktadi khangbiyu aigi nungsibase nungsibasibu taivangi lonchat natavara taivangi lonchat oiraso ahenba yengduna taivangi satnabi oiraso ahenba yengbada hojikti aseng manungsiba leitre senna lan thumna ngamdo si ambo leitre adna hojikki matamda nungsiba se pami kumza kayabu ngaijavana pauna kumza kayabu
ꯉꯥꯏꯖꯕꯅ ꯄꯥꯎꯅ ꯐꯪꯂꯔꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯐꯝꯗ ꯅꯪꯒꯤ ꯌꯥꯏꯐ ꯂꯩꯄꯨꯜꯒꯤ ꯕꯥꯔꯇꯣꯟ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯤꯔꯝꯂꯦ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯕꯤꯗꯥꯏꯁꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯌꯥꯏꯐ ꯂꯩꯄꯨꯜꯒꯤ ꯕꯥꯔꯇꯣꯟ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯉꯧꯕ ꯐꯤꯖꯣꯜꯅ ꯂꯩꯇꯦꯡ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯅꯤ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯆꯥꯅꯕ ꯃꯍꯥꯛꯇꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯁꯪ ꯑꯃꯥꯟꯁꯤ ꯊꯣꯏꯅꯨꯗ꯭ꯔꯦꯅꯦ ꯂꯧ ꯍꯥꯏꯔꯦ ꯈꯥꯎꯗꯅ ꯖꯩꯗꯅ ꯂꯣꯏꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯣꯡꯖꯨ ꯊꯥꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯅꯥꯄꯤ ꯅꯔꯥꯡ ꯁꯪꯗꯦ ꯑꯀꯪꯕ ꯉꯥꯛ ꯇꯣꯏꯅꯨꯔꯦ ꯅꯤꯡꯊꯝꯊꯥ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯎꯐꯨꯜ ꯃꯔꯛꯇ ꯑꯀꯪꯕꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯨꯡꯋꯥꯎ ꯋꯥꯎꯔꯦ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯨ ꯃꯁꯛ ꯃꯆꯨ ꯊꯣꯛꯄ ꯍꯥꯏꯗꯣ ꯑꯣꯏꯗ꯭ꯔꯦ ꯀꯥꯏꯃꯟꯕ ꯇꯣꯏꯃꯟꯕ ꯍꯦꯟꯖꯜꯂꯛꯇꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯤꯛꯁ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯗꯤ ꯍꯧꯈꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯀꯌꯥꯕꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯅ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯑꯩꯅ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯂꯥꯏꯚꯁꯦ ꯇꯧꯖꯔꯤꯕ ꯑꯦꯄ꯭ꯂꯤꯀꯦꯁꯟꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯁꯦ ꯄ꯭ꯔꯤꯖꯝ ꯂꯥꯏꯚ ꯁ꯭ꯇꯨꯗꯤꯑꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯦꯄ꯭ꯂꯤꯀꯦꯁꯟꯗꯨꯅ ꯃꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯁ꯭ꯇꯦꯕꯜ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯐꯪꯁꯟ ꯐꯤꯆꯔꯁ ꯌꯥꯝ ꯂꯩꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯝꯄ꯭ꯌꯨꯇꯔꯗ ꯍꯥꯏꯔꯒ OBS ꯁ꯭ꯇꯨꯗꯤꯑꯣꯒꯨꯝꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄ꯭ꯔꯤ ꯔꯦꯀꯣꯔꯗꯦꯠ ꯑꯗꯩ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯑꯣꯗꯤꯑꯣ ꯑꯗꯨꯝ ꯄ꯭ꯂꯦ ꯇꯧꯔ ꯂꯥꯏꯚ ꯊꯥꯕ ꯌꯥꯕ ꯑꯦꯄ꯭ꯂꯤꯀꯦꯁꯟꯅꯤ ꯃꯣꯕꯥꯏꯜꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ iPhone ꯑꯃꯗꯤ Androidꯀꯤ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯑꯗꯨꯝ ꯐꯪꯒꯅꯤ ꯄ꯭ꯂꯦ ꯁ꯭ꯇꯣꯔꯗ ꯑꯗꯨꯒ iPhoneꯒꯤ ꯑꯦꯄ꯭ꯂꯤꯀꯦꯁꯟ ꯁ꯭ꯇꯣꯔꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯐꯪꯕꯅꯤ ꯃꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯁ꯭ꯇꯦꯕꯜ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯁꯤꯗ ꯒ꯭ꯂꯤꯆꯦꯁ ꯑꯃ ꯑꯗꯒꯤ ꯅꯦꯠꯋꯥꯛ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯣꯕ꯭ꯂꯦꯝ ꯂꯩꯕꯒꯤ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯆꯠꯄ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯔꯣꯏ ꯃꯥꯒꯤ ꯁ꯭ꯃꯨꯠ ꯁ꯭ꯇ꯭ꯔꯤꯃꯤꯡ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯃꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯇꯦꯁ ꯇꯧꯔꯛꯄꯁꯦ ꯊꯥ ꯃꯨꯛꯇꯤ ꯐꯥꯔꯦ ꯑꯗꯨ ꯃꯔꯝ ꯆꯥꯕ ꯂꯥꯏꯚ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯕ ꯏꯚꯦꯟ ꯐꯪꯁꯟ ꯑꯃ ꯂꯩꯇꯕꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯗꯕꯅꯤ ꯄ꯭ꯔꯤꯖꯝ ꯂꯥꯏꯚ ꯁ꯭ꯇꯨꯗꯤꯑꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯦꯄ꯭ꯂꯤꯀꯦꯁꯟꯁꯦ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯤꯌꯨ ꯃꯌꯥꯝꯁꯨ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯌꯥꯏꯕꯅꯤ ꯅꯨꯡꯁꯥꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯜꯂꯤ ꯀꯣꯛ ꯅꯥꯔꯛꯑꯦ ꯂꯥꯏꯚꯁꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯒꯦ ꯔꯨꯝ ꯆꯪꯗꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ